Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Farul Ramadan dan rekan bersama saya Muhammad Fadil, saya Sam Franciscus. Saya Kevin Mikael Tegalu. Saya Rian Kurniawan. Kami di sini akan melakukan maintenance terhadap alat-alat yang ada di material. Di mana alat tersebut yaitu alat uji impact, uji tarik, uji cap, magnet tester, dan mikroskop metalurgi. Baiklah, langsung aja kita melakukan perawatan tersebut. Baik, untuk alat yang pertama adalah harness tester. Harness tester ini adalah alat untuk menguji kekerasan dari suatu spesimen menggunakan injektor dan menggunakan yang dilihat dari monitornya. Kemudian alat ini digunakan dengan cara diputar untuk menaikkan spesimennya di atas dudukan mejanya. Untuk perawatannya dilakukan pemberian pelumasan di bagian spindle atau ulir yang digunakan untuk pada saat tuas memutar. Kemudian setelah diberi pelumas dan diberikan juga grease atau anti karat. Baik, di sini saya akan mengenalkan mikroskop optik atau mikroskop metalurgi. Mikroskop ini berfungsi sebagai mengetahui karakteristik struktur dalam sebuah logam. Di sini mikroskop ini terdapat beberapa bagian seperti lensa pembesar, jepit untuk kaca, meja, lalu alat pengatur intensitas cahaya. Di sini mikroskop ini memiliki perawatan yang sangat mudah, hanya membersihkan debu-debu yang ada pada lensa sehingga bisa menghasilkan gambar yang tidak buram. Mungkin demikian. Ya. Baiklah, untuk alat uji impact ini berfungsi sebagai untuk mengetahui kekuatan sebuah spesimen yang diberikan beban kejut. Untuk maintenance sendiri atau perawatannya, pada alat uji impact ini diberikan grease sebagai pelumas dan WD sebagai untuk anti karatnya. Untuk grease sendiri biasanya diberikan pada tempat seperti ini supaya kinerja putarannya lancar. Baiklah, saya akan mengenalkan cara perawatan terhadap alat humidity, di mana alat humidity ini digunakan untuk melakukan pengecekan terhadap logam, di mana logam tersebut nanti akan dibantu dengan mendinginkannya menggunakan alat ini. Dan cara perawatannya cukup sederhana, yaitu dengan melakukan pengecekan terhadap pipa-pipa yang ada pada alat ini, di mana terjadi kebocoran nanti bisa diganti pipa-pipanya dan juga terhadap pompanya. Sekian, terima kasih untuk perawatan dari alat humidity. Di sebelah saya ini merupakan alat uji tarik. Alat ini digunakan untuk mengetahui kekuatan bahan terhadap gaya tariknya dengan melakukan gaya tarik pada spesimen hingga putus. Perawatan pada alat ini cukup simpel, yaitu dengan memberi pelumas pada ulir dan memberikan WD anti karat. Sekian.